urazira ico nagenda kubwira uzogende kwa Yohani yambwiye ko agomba kutugura cya gitara c'imyumba Yohani no kwa Makanda kijya ngo tuze tukigurishe turondera amahera sawa kandi jewe muzogenda muvugana ibeyi bashi nanje ndazi atanzimvye ko nzomuzimba we nawe ndazi ko nzi kugurisha ibintu niya guhenda n'akazi kawe mara muvugana amahera muzovugana uzozumbarira ayo mahera wewe no kuturu naco uzoca turakoze iki cyo tuzoyakoze none hari umuntu aburi imigambi urose amahera none ko ayovayo yose tutoyarya oya ategereza kuva mu kintu tuzoce tuhagura itongo by'amatongo none uragura igitungo abakora murantenze sinzi ngene utavuze ngo ndakugura igitenge oya igitenge David uragura ikindi gitungo kubera amatongo waguze aramaze hakeneye amasi Muraduhaye Ego Mahoro Como tunduki twagomba tuvugane na boss Kono ntaragenda no munsi ndibaza amahera tutatu yafise kabisa ayatubwiye no munsi nyene aho yatarari kurara jewe injezo mu mitanda bosi Kuyatomboye musanza karage. mahoro bosi mahoro ko mwaje kare Tusubiremo. hani hatari twari twaraye busa wewe nta n'umunsi nimwe wigera uvuga yuko wewe waraye uriye nta wewe wa muhungu we oya Muri saro misi yose muri saro ukavura gute mama bene bana ko uwo tumoye cyatwandika undi tumoye twandika kwandika nivyo vyiza nyene kugira ngo umuntu amenye programme y'ibikorwa ingene biriko biragenda kandi bose rero twe natwemera ndabemera nawe wakomagire gute nese ndabahemba uraduhemba kabisa amahera hari ukwezi ndabaheranira je none ikindi kibazo ni kiki iyo umuntu aguhemba rero Gaburya kandi ntibari. cyo cerekana yuko ibyo ukora ababishima ko ari vyiza ubundi iyo ntaba ndabishima simba ndabaha amahera kurabana iminsi yari hashiye sinike mugabo urumva nta minsi myinshi ari bwace nawe reka kuvuga kare hari kitegeze kure mutara bosi ni hatari none sineri hareza ko iminsi 5 yonyene Nani kwezi kwari bwarenge kani. none kumaze kurenga ko iminsi 4-5 ari twebwe turashobora guha ibintu umuntu kwezi kose ukarenga ko ataraguhamara Nukuvuga kumwe navuge nkatatu. amutama ararizamu ubu ndabizi iminsi yose ntagenda kukaza agacupa uyu mutama ntabwo aradukoranye igihe kirekire rero mwaje musanga nta ngorane kugira nasinzi Uyu ni wakire. ikibazo ni cy'amahera rero turabona musi ko ufungura kabisa ego bo genda sinzi genda uraba amahera hajya mu kabati
uzane ngira ngo sinzi uragira ngo ntabyo mwafashemo ayo sangaho ndata je nka je ndafite kabisa ego hinge nda kandi mutama wewe wemena uracasinzira nka kera yaje yagatiro karavuye umunsi numuraza kundabwa sana sinzire nawe ndababara ikindi ndabagira ikindi kibazo nabonye zijya mashini mutagiye murazifata neza hari gihe muzikoresha zumye atamavuta migeze muzishiramo umenye neza ni wayica uzocuta ugeni yesuka yawe bose rego urumva naho udisizemo amavuta menshi ntizisubira kugenda none udashizeho menshi ntushiramwe yakwiye turashamba yakwiye nese ubona Nego turaheruka kukugora ngo tujane nagomba ndakubwiye zijya mashini niyo suka yanyu cumbwira rero uvurnye isuka umenye neza ipfuye uzocuta utayibungabunze nawe mutawe ukunda guhura urumvise nako yari kirabi noneke ko baraje uje kwizamu uze wame utondanye umuganda w'ubwatsi zana n'ubutoshe bw'inyana nicyo ndagusaba wote mubwira nkakongera amahera mugabo kazuzanye uwo muganda w'ubwatsi je ni nabona ubikora neza kukongera amahera ndabona ko ciugira ivyiyumviro utangura kuvuga wiyagaza kumano ngo ibiki nibiki imishara je ntangorane nabo bahungu boraba nk'umunsi nk'ugihe kuri saratabakiya benshi bahari bagasimba bakazana ubwatsi turabafashe he mbega hawo basana twavuganye boss ubwatsi bwoto banda kuzamutama gusa awu niwe nyongerera ko bishobora nahandi urabona data buja ngene ngenda nakongataye emwe ntihora oya wewe wishwe nazijya nzogo nwereka inzoga nyinshi mutama uraturagaba ntanyo yutuyoga nayo no nakireka baha amahera nta baha amahera baha je mugamu ndose makeye ngira ngo ntibakwiye none we muri bahene ntakwira we no musirira pa bongira ngo niba bosi wanyu ntagwa nabi we ibaza birakwiye muto birakwiye umuhungu we wavuze yuko hari ndeni wafashe none ntakwiye wewe boss ibyo je umpa yadakwiye naho twokontorora nta horeka ko yani mahera basha atari make ahantu ubona haracasigaye ibihumbi nka 95 ntuzo ko nakwase amajana 5 nzakunywa kaye hari rindi deni ndagufitiye none deni ry'amajana 5 ryo bari ndakuvuga ko ari deni narinze ko bari deni ry'amajana 5 bari deni y'amajana 5 gusa banza kunywa kaye kwe nta yandi ndayiriwe shadiro bo sawa reka ntaco reka ndabe ndakongera data wanje dadi wamarira yawe wewe kumahera kubisanzwe je nibaza ko amahera atari ngorane ikiza kirimo nuko mwokora neza gusa amahera yakoze ategetswa guhemba yego hinge umuntu arabe abarungike beraziga gasiri hari ibintu bye byamabintangaza nama nibatsa iyo ndyamye niyo sinziriye ndabirota no kubirota ego menda kumva hariho umuntu usanga kuva kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu mwaka ugahera ego ndakumva adasomya akantu nkaka ahubwo tubwimana zaraduhaye none nkabo babereye kw'isiki nkabo bakwiye gupfa bakavaho je ndabona umuntu adatunze ko yoshaka akava kw'isi bakwiye gupfa ahubwo bakavaho kuwa mbere ibijumpu kuwa kabiri ibijumpu ngo barose imboga naho utuboga tutagira n'utuvuta bakarenza kwa amazi none umva babereye kw'isi babereye iki kw'isi nyine twebwe twari dukwiye kuzokwigumira kw'isi kabisa none ubundi waharaho tuzoja nawe tuzoja imyaka 100 turya tunywa n'ibindi ko wibagira kwambara nta kimwe je nibaza ko ashi erega twebwe nk'ubu ijuru niri nyene twibereye nkaha aha turi mu ijuru jewe nibaza abantu ko atabantu bayiho nka twebwe
mugabo hari abantu numvise mu gitabo c'ubwuzure ngo bwa kera ngo witwa Adamu ngo nahepfa none ufise ngo bari bamerewe neza gira ko hari nkuko kwacu ahubwo twebwe turabarusha je nibaza ko nkaka batakaronga ivyo ari byo byose nuko katari bwaboneke ngira ngo burya roje mutama burya n'umugenzi twarakoranye mu bintu byinshi turakorana mu bintu by'urudandazwa ibyo nkeneye arabimpa igenda bikeneye nanje ibyo akeneye nkamuha kandi narabonye ameze neza n'umuntu aciye ubwenge ya rwose papa wanje ni mwiza yego ndamuzi ko ari mwiza rwose nanje arankunda ubusanzwe je navutse ndi umukobwa mu bahungu batatu nta kintu ushobora kubura nishobora no gukena noneho nawe byoba biciye niyo ariko agukunda reka none wumva reka agukunda kandi yari kurose aho uri umwe papa wanje oya nta ngorane ukuri urazi ikintu ndamusabiye bara nk'imyaka amajana wowe umuhaye mike nayo b'igihumbi je numva ko noryoherwa rwose arabana neza mahoro ni sawa murarukamagiye yego basha yego nawe waryoshe somya no uracakukunda hake uracakukunda hake ubago ndarunurunu wowe ucuruza ngurabuye mungurabu na muntu sha ngo nimare none yasha ni sawa kwe kubona shawura tagasa na wewe akiri intebe akiri intebe ibyo gutagata nabyo ni hanyu nahasamarira ngira ngo ni ryambere hashe apeti akayaba urakoze none uyuwe nuwaye uyu urakunda ibyo bazanwa inzoka hama ibindi ndakoze none ibi nicyo bikuraje ishinga n'umusheri wiwanje umusheri wawe umusheri wawe mama nguhi shaka uzotorwa n'abagazu uzotorwa n'abagazu mu biki mu buzima uzogira abasheri bangahe none ujejwe guharura abasheri wiwanje cyangwa unywa inzoga ndaguhaye hamukagenda uyi inzoga naho nuyinywa mbwa sinoreka kugenda ndakubwiye ejo umusheri higejo sha ugomba kugira impizi ya kijambi nogera kwijana ho urankondora jewe kwijana ho sha nino nzoga umpaye reka mfe kunywa ibi ugira ngo biranezerije upfe kunywa ntugupfa ahubwo ntukwiye kubandanya uyinwa ntukwiye kubandanya uyinwa ahubwo reka ni gushira ku munwa uri kurangumira inzoga wampaye je nageza kunkondora kubashera ibiwanje inzoga wampaye wewe uri kurankankamira je icupa nk'iryo rirananira kwigurira je genda ukorera undeke aho nazaga waje ko nje kunywa inzoga wewe unguri mbo nawe mvi imbere rero nkuremo amajambo hamande mvi imbere genda aho hari kabugenzi ko ari uguhanura uhanura jewe akora gutuma umutwe ahubwo nibuza gusonga uko mvi imbere genda ndigurira ko no gutuma umutwe abona cyo kigugu niwe inzoga wewe ucyuye na karisizo yarasoroye amajambo ntawe nibimuraba ndamuhaye inzoga aho kunywa azana ubuzu bw'ubujambo jambo ubwo jewe umutwe wanje ndabwita uburofa yego nakaka mukiyama ntikaje ngaho ngase cyo kumena twera amahoro gamukuka nakura mukije asikagura no mutima wewe umutima office ubu naho urampenda none mbwira ubu naho urampenda ndaguhenda mu biki higeje wambwiye ngo iki hirya bari bavuze ko amafaranga yanje kuyanzanira uvuga bimwe by'amafaranga wagira niko mvuga ibiki aho nagiye iyo mbaza uti iyo wagiye kuyarondera wayarose cyangwa ntiwayarose nawe cumbwira gutya ndinda kugusambisha jewe ahubwo mamahera gusa ntabiri nayabutse
wayabuze gute nayabuze reka kopfurira wayabuze gute gaka nimuzese ko tuyo uyu mugabo ndondera kwiye mutama Nereza amafaranga yanje mubabarira nazo yaguheje inde we harico wenda kubajije wewe ejo cyane harico wenda kubajije none cyo ho ntibikunda mbwira ntayumpa rero mwumviriza kimyotsi pana kuza ucuzugira mpereza rero ndatekereje mere impa none iyo banza kundamutsa aho nivyari none mutama ni wa mukubita uzobo yarose uzone ndufuta abaye umutama wibajije aho mfashe gutya utikuru ndakubwira mpereza amafaranga yanje gusa ntabi kwiryo deni ritohura na kumfata gutya ndo nareke gutukira mu nzoga ngira mutayo ofisi jewe ntayo mfise nayo ofisi mutama ntayumpa basi umutumire ko inzoga hano ntayumpa ntayumpa gapasi ntayumpa nimungwe kuru ntayumpa ntayumpa nimumwe gapasi nimumenera inzoga we urape wadu kunda wewe ufatike ndayumva sha kumfasha gasha iki ndagitwaye mbere ndakubwire pasika aho tuzoza turahurira hose nzaza kwambura gushikundisha amafaranga yaje none iyo kuvuga ngenda gusomeje ni kumara ubukene sinzagura ikindi yandura mara wambaye kirato kimwe mwe nica gitware mutama sha nda niki usekuba ngo disha urishaka utwaye kirato kimwe wono kumena amaso hora bibi genda urakigiramo inshuti n'umugenzi niho wazanye uruhara ukiri muto ntashani imwe rwagwa kazima tadwaye icupa ryaje niyo naguma ngwanira kugira niseseke yuti umuterera nico gisigaye ndagorane oyasha inzoga yanjye rero urazi ko ndayikunda nayo mahera reka kubera nkunda n'agacupa ntaciye bingora nikutavuze mutama agiye upfuma umusomye inzoga byaba biheze yatwaye ico kiraro reka ntiyankundiye yaza kuwuhundira aho twari kumvikana none ntiyankundiye wabona ko ashitse nyene agira ibyo agira mbere nayenze noneho uza gutahana ico kirato kimwe iyo cy'umutera ntacyo nari namuhaye n'ibindi ntacyo natware reka mutama ndakurabira ndabira urwo runtu rwose yiremera urwo runtu rwose urarumara nubwo umuntu w'umugabo twebwe ubu tugeze kuri mwere utuntu tworoshe wewe yavuze murazi kirundi wewe murabaje beje undi nta kirundi mo we nawe yigisha ikirundi babwire mwese nyene reka ndababatse ndabaye ikibazo kandi ugitora acaronka agashimwe urabona ahantu hahoze amashaka bahita ngo iki ukimenya acaronka icu je ndakizimuka bahita ngo iki igishakara yavuze gato ego nico kirabaho ahubwo ni gishakashaka iryo jambo ryiza cembere nk'ibyo je ndabyumvise wewe nyine navyo ntiwumva cyangwa nzi bino usunda ubwenge reka je sinakuriye mu byo kurima oya urabona rero kandi urumva ahahoze amashaka yitwa mu gishakashaka hariho irindi tabi bita itabi ry'imbwa hariho irindi zina ryaryo ntihagira urimbwira nk'ibyo by'itabi je noba ndiko ndabeshe ngo itabi rimeze gutyo ngo nabafuhera imyotsi bareba bariko bagenda oya oya bavyita ibitabitabi urumva ni tabi muga ni bitabitabi kubera ari igihe akamaro baba bimaze kubera ari igihe byumvika rero ntarumva rero nimba hariho amashaka n'ibishakashaka hakabaho itabi n'ibitabitabi kandi harabaho umukwe n'igikwekwe birashoboka ngira ntuse jewe byo ntumba sinzi n'ibyo ngo birenge urumva niwe bubarikwa uvuze ngo iki vuze ni hari umukwe n'igikwekwe jako ndi umukwe wawe ndi umukwe w'igikwekwe mengo rakangutse uriko bwirana ni mw'iryo turiko twiga ikirundi yavuze ngo arakize mugabo igice kiraguso
turiko twiga ikirundi. Oya subira mu twumve. Urumva hari itabi n'ibitabi. Kandi hari amashaka n'igishakashaka. None numva ko ashobora kuba n'umukwe n'igikwekwe. Icyo uvuga rero ko ndi mukwe wawe ndigikwekwe. Icyo cyegera kubiri. Sawa. Nubwo buyoga bwawe sigaruramo. Yakabasi. Abo niko bameze. Nkaho ushobora gusangiza inzoga atazimenyereye. Aho ushobora gusanga iciye mujya mu mutwe, aca agenda ukaduma nk'uko imuduma nyenyene. Nabo niko usanga bameze. Wawe ugati hatumiranira abanganya. Hatumiranira abanganya. Nuko be nabo niko bameze. Rero shanguwe. Erega burya we ndakwemera. Ego. Kandi ibyo wasabye byose. Ibyo wambajije byose. Je ndabona ko urugendo rugeze kure. Bukebukewe. Wamnyira umutama. Wawe ndati bukebuke nibwo rugendo. Bugakomeza igihonyi. Ego. Eyo bagomba kwigira ibikwekwe nagira ngo nabakwe. Ndumbatse. Washe wamanye iteka n'ijambo. Ya. Ewe mutamuramba baje. Mutama data ko kweri anyifatire mu gahanga kujya. Ankengera Jonathan kandi azi ko ndi umuntu w'umugabo. Pe! Aragana kweri. Arangaye. Akagaye nkaka jewe iwanje ndakazira. Nta ukubita sebukwe n'amakosa. No mutegere nkamukubita kubera mbabaje. Karandukira burya bweri. Ngo nubweri ngo yampaye yibaza ko ari izindi nzoga yampaye icupa rimwe ry'ikiyeri yarampaye. Rimwe sha ndafise igihumbi. Nanje ngira nza kumwikura umukoshi. Nta utuka sebukwe ntacyo. Amahoro. Raho. Imisi myinshi. Nabuhora. Ni byiza. Niko. Izo mpuzu waziguza ngahe? Izi zaguzwe 42 na 5 bitavamwe n'ijana. Nyina na 5. Ine na 5. Urahuguza je kwizi baziguze 15. Nubona zikomeye kumwe. Ega ntizikomeye kumwe. None nico kimwe. Itandukaniro ni irihe? Laba. Nihera. Erega impuzu zirashobora gusa. Mugazi itanganya amahera. Oya wawe ntubona ko ari pirate. Ivyo rero ntibigutangaza. Ni pirate. Iyo ni pirate rero ivyo ntibigutangaza. Ubona nugusa zisa. Zirasa mugandi zikomeye kumwe. Pirate. Kora ko wumva. Umva ari cyo kimwe. Urambari. Bye. Nakabaye. Je none nzokwambara pirate gushika ryari. Impuzu zitagira ibeyi. Ndanyuzwa niho dawambwira. Nkakajya kambaye y'amahera menshi kandushiki. Tacho. Kasiri. Uri. Nyaruka ndihuta. Iga. Umusuri bakuvwa muri. Usimwa n'ubwangohe. Bibiriyo. Ngohe nyene. Ngohe ibi nivya kurungiki. Genda uraba kari imbere karahinda. Arakomore. Horo. Cyane urabe je ndagiye. Nene wahugiye hehe? Naho ngubiteka ari sinteba. Uko ngenda. Daba niku.
ko n'umukobwa araho naramubwiye aze kurondera indya z'abakozi none ntaraza kumutelefona gusa mbona ari ikibazo gusa kandi abona ibintu byo muri ino nzu kweri ni hatari Berupfu wewe ngete imisi ndakwihweza urwo kwicara ngaho gusa utukuguru kagorora urabona nk'iyi mpuzu nambaye ingene imeze none washaka imerere ndabona imeze neza ni impuzu je ubona untegeza kwambara impuzu imeze gutya bero igikorwa cawe ni kwicara ku madiva umwukanyunya amatelefone mu ntoki amakaramu we sindi ibyo ukondora ko bidahera mugabo we nta kintu na kimwe ugomba guhereza intoki nturega hamwe icyo muvuga rero muvuga ko ntakora aho uriko urakora amaguru ni ukugorora gusa ku masima urabona ibintu uhangaye wigira wewe ngiyi ndayambaye imeze uku urabona ingene imeze ndayambara uku nyene none ko mugiye ubone mugiye tuvuganye wumva hari nakeme giye mbutse numva hari nakimwe uvuze nyene sigara uravugana n'ibyo muri kumwe none ga matiri ko mbona umenga ugo muhinduka udasa nk'uko wahora usaba imeze gute hariya ni neza none ngaha ko wahora uronka utuntu twa ngombwa dukwiye hariya turaboneka nk'akanyama k'inkoko agafi n'utundi amata n'ibindi naho ntoba ndonka ibyo ngaha ko nagiye mu rugo bijya atwajya ngaha anya sivyo noguma ndonka yego ni vyiza ndabizi yego ihembere ngubona so wawe araje amahoro gakibo mahoro watwibutse yego amaze imisi n'ukuri yaduha hariya muri ivyo yego na Matiyasi arahara batasha yego ngo mutahe ni vyiza yego niko mutera kuza kudutembera uzurazirika ibikorwa mwemwe mu bikorwa ubu ni kumwubahura singoma ndavyimenya nakazi kavyo bikorwa si wagiye kuvyitamo numbatse none nari kuguma ngaha kajana wari kujana hanze nivyo zisanzwe naho hari kuba yandi yo nguma hano ni kuma hani wari kujya ivyo kujya bihutse je muganda bandanije kunguruza ni vyiza navyo papa nawe arakoze ko wunguruje nubundi kuye kunguruza nyine none baruje nge nguha akantu uze nyabo uze kunywa agafanta murakoze ko rero mubwire umugisha ego hanyuma rero jewe nagomba ndakubahure hano niho wavukiye niho wakuriye abavyeyi bawe urabona ntaco bakenye ntuzokwicwe n'umwumwa uzokwamuza ngaha gutora nk'ivyo wahora uronka uzoguma ubironka yego nk'akaso wabagusigiye haciye nk'indwi uzoca ugaruka oya ndose umwanya nzoza kuko nanje ndakorera urugo nanje nzohave nanje niha wanje ndaza kubagora Berupfu sinagigikore kitumbaye Rupfusina nurupfu kumugore rupfu kumugore wani wumva ndavuga ni kokurora rupfu kumugore gikore kintumva nuri rupfusina uri rupfu wewe ndashobora guhamagara inshuro 10 wewe ntiwumva wewe nakubeta amaso gikore kitumva wewe naburabramena amaso ntiwumva canke wanyoye nzovya niyo so yazororeye wewe ndakubwira ntakubesha uzonyirondeza so yamaye izihe yari yaguhaye n'ukuri atawugirira ntagaza zosubira kunyinjirira mu nzu muzananye na so na nyoko bashe bakwereke
ubuza gukura ibyinyo nanjye ndakubikije nawe uzohita indondera gitura kawa wa musatsi rapura igipfugu cyonyine Aje guteka neza n'ukuri. urumva ibi byakurya ukuntu biryoshye Biteze neza. none uravye iyo byavuye naho wishingurya Nani byapfuye? byavuye kwa papa byavuye kwa papa Byavuye? kwa papa None cyo urabona ko ntoronka amahera avuye muri urwo gusoma nk'ibi. none iyo ubisumyeho ubuhoro usuma ibirungo bikwiye hamwe umuceri Uvuze ngo iki? umera gutyo Jewe? ndarivuze Urarivuze? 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 Jamesi yose nama ndakubarira kagaye kawe. kubisa wagomba kurirata Kecuru muyojiwe. Sha. Ngo ndavuye kwasi. Nibimbe nimbere. Arangaye mwishi wanje. Asha. Nawe garuka bikuraho nyene. Kazi kiyo. Kazi ko uyu munsi karanyije. Patron nawe iri koti yamba arikuye. Nenda rimushire ngaho. Karibu. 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 mahoro Mugenzi wa nama. rutu nari hari mucyama Pat. Niho yarari. Yaraje nariko ndamushiraho ikoti yiwe ngaho araje mu kanya tumurindira karibu nimwicare ngaho. yego me murakoze Araje. yego abana bahiriwe kana cyangwa umugabo arahatasha akakumfata nabi mu minsi itangira natwe twabaye tuba nk'ahantu hameze nk'aha ahoro muda Mahoro. ahoro cyane Mugenzi wa namaki. barimo turabaronde yego Aho? urabona Yego. ikintu cyangenza Aho. ubona ko mukundana n'urya mugabo wanje narinje kubasaba ko mumumpanurira ko ndabona ibintu umenga byarenze urupimo Byarenze urugero. ubwo nukuri jewe mbere mutantakubesha aho bigeze ese ntagishaka kumbona no mu maso je mbere aho bigerereye mbona umenga no hava ntankomoka kuko ndabona emwe None garufu. byarenze urupimo rwose nukuri Nega mupfasoni wangohi. Ubona jewe no kumarira iki? nta kindi nashaka ko mumarira kuko iyo umuntu ari umugenzi wa mugenzi w'uwundi hajya mweko yari umugenzi wanyu Yari umugenzi wanje nibyo. yego nabona yuko umenga mwebwe mumumpanuriye ngira ngo Ariko rero akisubirako rero mbega ajya nirupfusina. Umugabo wawe ntutamufata neza. Nturondere ngo jewe rutunanjeza kukubakira. Uravyumva? Ereka umugabo kuye kumufata neza. Tumara ko je ndumutama. Ndashika umugore ati karibu rutuna karibu rutuna karibu. Karibu mutama mbere nta na rutuna. Jezi ndamufata nabi mutama burya umugabo iyo yabaye nabaraba nabi nyene bigashika. Basha. Bikunaniye je rutuna ntundondere. Ivyo ndakubwiye nivyo. Igire mama w'umukondo. Aho urahejeje. Ego hinga ngende. Nakuri. murakoze kunyakira yego none uraducari kinzanye oya nokimenya gute urazi ko nari nakubwiye ko mfise urubanza wa mukobwa wanje azogenda ku 19 nashaka rero nanje kukugurana amafaranga yo gukora urwo rubanza yego nico cari kinzanye yego
Nziko nari nabikubwiye. Tariki ndazibuka. Aho, nziza. Ndazibuka n'ukuri. Yego. Kandi rero. Uhiri uhishije. Yego. Yemwe. Narayarose burya. Ndi wumva. Mbere hinge nkuzimane. Ngaho ibintu byamabyutsuye. Oya ndabona ko ari sawa. Yego. Ukuri ni byiza ndabona ko ari cyahindutse. Asha nta nabi n'ukuri. Oya yemwe hariya ntibyari bimeze gutya. Oya n'ukuri. Washa. N'agasura karahindutse. Akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze. Urumva? Yego. Wandahiriwe cyane. Siridoga. Oya Imana yarahezagiye. Washa. Nta kintu na kimwe nkenye. Yemwe. Nanje ndakinwa gutega mukama nibyo nagiheruka kera. Akafunguruzo twakibagiriye ku kabari. Ntaco. Henda henda. Uronse ngo umwana ntabona isimbitse. Oya. Neza yo kugurura. Amen. Namenye yanje none. Imana. Ona. Yo. Hewe. Aya nukuri ibintu ni neza. Je nakubwiye ko ndabibona basi. Ntabona baje kunsega bo baririsha abana. Heko. Aho urugo mu gatondo usanga harabaje. Ngo mabuja ngo dukorera he. Ngo mabuja nta n'udutogwa twibiharage. Aho wanzu urakakira mwana wa mama. Asha umugabo waje nawe. Ambwira ati guma woga. Ati wisokoza. Ati nta kandi kazi jewe ndagutumye mu buzima. Bakakwa Imana sha. Asha Imana irankunda. Iragukunda wacu. Ujya rero hewe. Kanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze. Yego. Ariko Imana yarakoze. Asha. Hariho imigani ibiri ngendera. Uwo nkubwiye n'uwundi bavuga bati hakwi kubanza neza yo guherukira. Ndayigendera ndiko ndayiyumvira iyo migani. Zanumva menga ya. Bacuraba naho ugeze. Basha. Aha ndishimiriza n'ukuri ubona bisa na hahandi urabona ko ufise icyo wishima mwo. Uryasha ndani nara ubuntu burihabwa. Oya nari narononekaye. Nari nacafuriye n'ukuri. Ntaco n'ukuri Imana yabiravyitireka mwana nje ndaguhindurire. Nacikorera ubusa. Nacikorera ubusa basi. Akamye nikahava naho byari bimeze guteraba. Yego. Utamega. Uraze kubwiwanyu hameze neza. Ukatugenda ahantu mu bukene. Wari warahombye. Waramenyereye kubaho neza hajya kwa so wawe warubayeho neza. Hanyuma ukaja kumererwa nabi. Eka naha none heraba. Mugana hajya ntacyo byari bibaye mugana ibinganya no. Bibaye mugabo ntibyasana ubu. Oya. Oya hari cyahindutse kinini. Oya nanje reka ndagasogongere hasoma umununi. Sinwa nyinshi ururagwara kini. Wewe ko bintu iminsi yose. Ndabivyugirako. Joho ndagugumvye. Aha mu nzu byama byuzuye. Mbere harahabi impatira ko byansi by'umutima. Aba yanka kunywa wenyene. Hanyuma wavuze ya mahera. Ngurana amahera risigera kubwiye nzo koresha kwa rubanza. Wari wansavye 200. Rego mugabo ufise n'udusumba ho tumpa nacu tuvahanye. Ya nayo nagapu. Nakubitse ku mutima kunye. Kubera nari nabikubwiye. Reka yemwe ntukoze. Murakoze kaze y'ibiyeri biyo. Nagasahira. Yego nibyo nagomba no kubagize neza. Yo. Yash. Tugobeke hano n'ukuri uragize neza. Yego n'ukuri. Ntuburuye no gutura. Nuko yasubiza uzonsubiza witonda. Urakoze cyane. Ndazi ko harayo ubanza guca ingero. No, nisi twonza gukorera kamwiza wanje. Yego. Rushatsi. Sa. Uri. Kandi shabisigaye wigira umwe. Byari hari wa mugabo umboneye kwibarabara afise umudugu. Ahubwo yari yakurindiriye. Yandindiriye. None gutari waje kumbari. Byanzi ko muca mwavuganye ko muca agutwara. Inzanira isekoshi yanje iri ngaho rero nyarukana. Wakabuka ukabona yaje yo kudakumbari yawe. Odi. Karibu. Mahoro. Mahoro.
Namaki. Narinje kuraba ko wa mugore wanje yo baje ngaha. Umugore wawe ne aba ngaha? Oya nibaza ko yo baje ngaha. Mama sha. Ego nuko. Umugore wawe ntaba ngaha urabiyitse. Nibaza ko yo bari ngaha ko muhera taburiyo. Gasiri. Gasiriga. Erega siho nari. Uraba bakwe baraje. Uti rero. Yego nanje kuraba wa mugore wanje ko yo bari ngaha. Mwaramutse. Mahoro muvye. Mahoro. Wewe ntuzi ko ataba ngaha. Ariko nibaza ko yo bari ngaha mutama. Ariko twokubajije. Ngo ninde? Wa mugore wanje. Ehere ndakwereke. Wewe twaretse tuguhereza umugeni. We niba byarakunaniye kumutunga ukaba warashoye uruhande rwawe urarya uruhande rwacu uduhereze. Cece no ceno kubarira. Oya no kuri nimwiyumvire muri. Barekana kubise je nigire mu nzu. Umuronde rutamubura. Ntabwo rero usangwa atawaje ngaha muramfasha kuronde. Tugufashe kuronde? Twaragufashije kumutsimitsa. Twogufashije abagira uti gihe yazimira twagufashije kumutsimitsa. Erega unuzi uri kuratubabaza nkubu. Akaje se ronda babaza narinje kubabaza. Zana umwana wacu. Ego bayi murazomfasha kuronde. Ariko Gasirida. Nyaruka. Wewe uzinge n'umwana babaza ngo twazomufasha kurondera. Muta. Uri mutama. Mukama w'ikigongo. Yenda kwereke mutama wanje. Uyu nagende nimba bamudutumye nagenda avuga ati je wabantumye aba mwantumye nababutse ingwa twigire mu nzu je umwana wanje nkeneye kumubona rondera utabura byanka bikunda mukama w'ikigongwe ngo kwere ha